Bonjour à tous et merci d'être avec nous. On est ici même à Bassin Labou cet après-midi dans l'émission Parole d'artiste où on a le plaisir d'avoir avec nous des invités qui sont pas venus depuis un certain nombre de temps ici à Kanal Austral, mais aujourd'hui ils sont là. Ben, il y a Cécile Ducap avec nous. Comment ça va, Cécile ? Bonjour Jean-Claude, ça va très, très bien. Ça va très, très, très bien. Ah oui, ouais, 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 sa konté koi, fine fé la kuizine talèr laba. Oui, ma la édé, ma la édé. Monsieur Lebon laba. Ouais, ouais, Monsieur Lebon, Baptiste Lebon osi avèk nou. Koman i lé, Baptiste ? Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour tout le monde. Mèrsi, na fé in bout tan ou la pa ni isi, hein ? Ah bah, moin, ouais, i fé plis d'in an kan mèm ke moin la pankor vni isi. Ah, ou la ni, parske ou la ni bat in karé avèk dé troi zartis pou akonpagn azot an tan ke mizisien, mé Cécile, non, moin, na plis de 2 an, oui. 2 an pa ni isi, mé sé pa grav. Omoin, konmsa, sa la revni. Kan i vien, lavantaz, sé ke mèm kan i vien, kan nou vien, la port lé touzour ouvèr. Ah oui, sa, par kont, bien sir, bien sir, bien sir. É zot i revien avèk dé nouvèl shanson, la, hein, dé nouvèl shanson. Baptiste va dir amoin konmsa, nou na in sinkantèn de morso, mé k'ou arèt de konté le nonb de morso k'ou na, lé vré sa ? Ah, ben, moin néna plin morso. La, Esther, mi di, oh, Esther, i rès pou moin mèt an rout, mé dan tiroir, na in ta, ayèr. Na in ta. Ah oui. Hein, touzour bann morso ki parl de La Rényon, mé ou la di amoin konmsa, aou, bann morso k'ou ékri pou ou é pou Cécile, bien antandi, sé pa dé shanson ke, konm tout le monn, sétadir ki sa fé lipokrit sur in tèl, sa parl de lot tèl, ou mèm de lamour profon, k'in tèl kit aou, la tronp aou, koi ke se soi. Aou, sé in ot rejis. Bah, apré, si ou vé, bon, shakinn son rejis. Mé moin, mi retrouv pa moin dan dé sujé dan le ladilafé. Dan lé sujé ke na in ta d'moun i parl a La Rényon. Moin, mi sa, mon sèrvo i lé an ébulision a shak foi, moin, atann, rodé, rodé, rodé dé sujé. Ébin, finalman, mi trouv kan mèm asé de sujé sur lésèl nou pé anbélir é fèr dé shoz. Bien sir, nou va voir a la fin de lémision in sujé ousa ou parl de 60 an talèr. Mé nou va an reparlé talèr. La, nou sa reparl d'une chanson, mé sa komans tout de suite par une chanson ke Cécile i shant, hein, ke té ékri par Baptiste, hein, osi. Té ékri par Baptiste. Alor, an fèt, la, zistoir, sé ke se morso té parl de, kan i di, le morso i apèl Ou la réfléshi. I parl du bonom, on va dir. Ah ouais ? Oui, i di, ou i èm pa moin, mé kisa i pran dé kilo la, le bonom oubien ? Hein ? Ah, sé le bonom ki di ki èm pa ou parske ou la pran dé kilo ? Voilà, é non, amoin, la fanm i èm pa li parske li lé gro konm in balon, li lé konm la vérol, je sais pas quoi. É son bann parol la, la fé amoin ti, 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 é sé li ki ékri in morso konmsa pou k'ou shant. Mé Baptiste, èske sa la ariv aou, don ? Non, an fèt, la ti zistoir, si ou vé, o dépar, le morso té pou moin, té pou moin. Li mèt amoin dan la po d'in boug ke li la fine pran de lanbonpoin é ke, koné son fanm i rogard pi ali tro tro. Épi li bèz in ti pé lalkol, é donk son fanm, li, épi machin. Épi li gro osi, i fé mézié, épi li rant pi dan sa vès parske li fine grosi. Tousa, mé moin, mi fé sa o dépar pou moin. Épi moin, mi shant sa pou Cécile. Cécile i di amoin, ah non, non, mé donn aèl. Donk, moin la remodifié in ti pé lé parol pou ke sé in fanm i gingn shanté. Donk, o final, moin la remodifié pou ke èl, èl i gingn shanté. Oh ouais. É finalman, èl i mèt aèl a la plas de... É apré, Baptiste i tir bann parol, néna trè, trè lontan, la vérol. La vérol, kisa i koné ankor la vérol isi ? É li di sa, li di, ou tir sa ou ? Ah, ouais, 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 ouais. Moin la èm le ti roman, anfin, le ti morso. Ouais, ouais. Sé sou form de kèl tip de mizik, sa ? Sé in romans, sé in séga, sé koman sa ? Koman i apèl sa ? Apré, la, nou pé rès dan in ti rejis, in ti pé séga, in ti pé séga love ou in trik konmsa. Mèm si i parl pa d'amour dan le sans amour, i parl plito de la fanm ke la été, machin, par son bonom, son boug i rogard pi aèl. É sa va, sa va, èl la zoué son rol de fanm é son rol de maman é tousa pandan in sèrtin bout de tan. Épi voilà, tout le remèrsiman ou done amoin parske moin la pri 2 kilo, hein. La ou vé larg amoin. Ah oui, non, i pri 2 kilo. Voilà, parske moin la pri 2 kilo. Non, pa normal. Donk sé in révolt ke la fanm i fé parske zistoman, èl i vé fé konprann son boug ke, atann, oh, oh, dakor, mé moin lé akout dopi tout la vi, moin la élèv out bann marmay, nout marmay, é la zordi, parske moin la pri 2 kilo, ou larg amoin la. Non. Ah ouais, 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 ouais. Mé, ben, Cécile, ousa Baptiste sa tir tousa ? Mi koné pa. Pourtan, sé pa in moun i sort déor, pa i rogard koi ke se soi, sé konm, sé rès a la kaz. Sé rès a la kaz. Mi koné pa. Èske li pran égzanp su demoun ou la télé, mi koné pa ditou, mi konpran pa. Mi, ouais, son morso Rézo, parèy. Oui, voilà, nou va fé talèr, nou va voir. Ben, mi tann di ali, mi di, té, ou sort sa, ou di, mi koné pa, moin, li vien tousèl, la, dan sa, é li fé, li rès dan la shanm, li fé, li fé, li fé morso, mé Inkièt pa moin. Ah, ouais, ouais, ouais. Bon, bah, ti sa ésplik anou talèr sur le morso Rézo, la, ke nou va revnir. Mé la, nou va ékout Cécile tout de suite chanter cette chanson-là, parce qu'il faut bien que zot i voi un petit peu ce que veut dire cette chanson-là, toute l'histoire de cette chanson-là. Il faut écouter les paroles, hein, parce que Baptiste, kan li ékri, li ékri in tèks. Oui, ah oui, oui. In tèks, hein. Li fé pa la la la, li ékri in tèks, hein. Ah oui, ouais, ouais. Avèk Milien Germinal à la batterie, moin mi sra à la basse, aou à la guitare, hein, é Cécile au chant, d'accord ? Le morso i apèl Ou la réfléshi. Ou la réfléshi. Allez, hein, Richard me dit que tout est prêt, nou pous la tab é nou sava tout de suite é nou revien dans un petit instant. Ou di amoin ou la réfléshi é ke ou rèv in vi méyèr. Ou di nout lamour lé fini, ke ou vé pa revni dèrièr. Moin lé pi la form idéal, sak i la kan ou té plèr, sak la fé grandi out marmay, sak la koni tout lé galèr. É la ou rod tout lé prétèks, ou di moin néna plin défo, ke moin la pèrd tout ma jenès dopi ke moin la pri 2 kilo. Moin na mèm pi droi la parol, é tout sak mi di lé pa bon. Ou di ke moin la fini fol, ke moin la tonm an déprésion. Out vi èk moin la fini mol, ou voudré ke mi toush le fon. Ke de moin ou néna ras-le-bol, é ke pou moin lé pi bon. É la ou rod tout lé prétèks, ou di moin néna plin défo, ke moin la pèrd tout ma jenès dopi ke moin la pri 2 kilo. Hey ! Lé vré, pétèt ou na rézon, out kèr la fini tourn la paz, mé di amoin sa in not fason, lès pa la èn fé mont out raz. É la ou rod tout lé prétèks, ou di moin néna plin défo, ke moin la pèrd tout ma jenès dopi ke moin la pri 2 kilo. Ou di amoin ou la réfléshi, de moin ou la fine fé le tour. Out shoi lé fé, ou revien pi, ou ti rintré si nout lamour. É la ou rod tout lé prétèks, ou di moin néna plin défo, ke moin la pèrd tout la jenès dopi ke moin la pri 2 kilo. Toujours ici même à Bassin Labou avec Cécile Ducap, avec Baptiste Lebon. Hein, mi pé tourn amoin la, mi di Cécile Ducap, Baptiste Lebon, lé parèy parske zot dé lé konplémantèr, bien sûr, hein, bien sûr. Ce ti morso la, na pa lontan sa kan mèm, non ? Na koi ? Na pa lontan, ce ti morso la, non ? Non, na pa, an fèt, dopi lané dèrnièr. Oui. Mé apré, kan li la fé ékout amoin, ma di, shanj parol la. Moin, moin lé in moun, mi yèm anrozistré dan ma tèt, dan ma tèt. La, ou koné, lé parol, mi rogard konmsa, mé la fini rant dan ma tèt, mé apré, sé lèr. Apré, néna défoi, mi anbèt ali pou lèr. Défoi, mi di, ah, mi yèm pa konmsa, mi fé konmsa. Toujour konm dabitid, sé Cécile. É apré, bin, néna koi, néna 2 zan, néna 1 an, 2 zan, ce morso-la. Ah non, morso-la na moin de 2 zan, sa. Moin de 2 zan, voilà. Ah, moin, ma akapar ali, épi débrouy ali, hein. Mi akapar. É zordi, ce morso-la, li lé pa ayèr, li lé la, hein, li la pankor été anrozistré, rien du tout. Non, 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 non. Lé avèk nou, lé ant nou. Ah, dakor. Apré, on va dir ke Baptiste, li li fé sé morso, mé moin osi, mi néna mé morso ke li okip osi. Parske ou ékri osi kèlk morso, oui, moin la ékri dé morso, inn dan Covid, ouais, ouais, é inn pou mon ti zanfan ke la di, la parti. Ouais, ouais. La fé in ti morso pou li. É ma di, Batis, mi èm bien, mi inov, moin, mi èm bien alé in ti pé loin, donk ma fé mon morso an reggae é inn an balad. Ah, ouais. Ti reggae. Ouais, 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 ouais. Mé sra pli tar, sa va antann, in, parske la, lé bon, lé bon, lé bon. 2025, 26, lé paré, la, lé paré. Lé paré, lé paré, lé paré. Batis, sé toujour dot morso ankor. Ou néna in morso i apèl Rézo. In, alor, i falé ke nou anparl de se morso Rézo la. É ou la di konmsa ke sa, sé in boug i rès dan la kaz, i sort pa. Bin, donk, sé pou sa ke li la ékri se morso Rézo ki fé référans a Internet é ki fé référans a tout lé pèrsone ki sont sur les réseaux sociaux tous les jours é ki zap tous les jours pou alé shèrsh lé followers, pou alé shèrsh lé mésaz ke lé jan i anvoy tous les jours é ki viv de sa tout le tan. Oui, an fèt, le morso Rézo, si ou vé, moin, mi pans ke sé le ka de plin de moun, an fèt, in, sé de laparans, an fèt, in. Ah ouais. Lé jan i viv an aparans, mé o final, ou rann kont ke dèrièr tousa, le moun lé tris, le moun na poin de vi, le moun lé, voilà, zot i gingn pa détash azot de tousa, mé o final, zot i ranfèrm azot, épi sé in monn apar ke zot i kré otour de zot, ke finalman, na rien de réèl. Se rézo-la, li akapar finalman pa mal de tan de out vi, pa mal de tan, pa mal de out kotidien osi, parske ou bouzi out fami, ou plin de trik, parske ou lé dan out monn, ou la, kan ou lé si le rézo. É moin, éfèktivman, mi di ke, bin oui, kan mi lèv le matin, bin, sa mèm, sa mi sa fé, sé mi sa rogard mon profil, mi rogard si na demoun la émé, konbien de j'aime la u, kisa lé konèkté, anfin, tout se bann zafèr-la. Épi o final, mi rann amoin kont ke, bin, malgré tousa, lékran lé bien ékléré, oui, éfèktivman, na plin de j'aime, na tousa, mé moin lé tousèl. Lé tousèl, voilà, ouais, moin lé tousèl dèrièr mon lékran. Ouais, ouais. Na poin in kamarad, na poin rien otour de moin, ou konpran ? Ouais. É donk, a in moman doné, ou kit tousa é ou sa sort dan le shemin. A in moman doné, mi di, té, ah, non, moin lé fatigé, mi étinn mon téléfone la, i fatig ma tèt. Mi larg ali. É mi sa bat in karé déor, mi sa oir si na poin in kamarad. Ah, ouais, ouais, ouais. É la, nou sa baladé. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Sèt shanson-la, i fé pans amoin in shanson de Johnny Laporte, hein, Internet, hein, ki lavé shanté, mé la poin de machin, sa lavé shanté sa avèk nou, néna trè, trè lontan, hein, Internet dan le mayaz, mi may avèk lé zarobaz é tousa, li lé pri dan, parske Internet, net, sa vé dir filé, hein. Oui, oui, oui. Net, sé in filé, hein. Donk, du kou, Internet, sé a l'intérieur d'un filet. Donk, du kou, sa vé dir ke ou lé pri dan in mayaz, hein, ou lé mayé, ou la, hein. Voilà, hein, ou surf ladan, dan se filé-la, é défoi, ou lé pèt pri dedan. É in ti koukou a Johnny Laporte, ki la ékri in liv osi, ki sera avèk nou trè proshènman isi pou parl de son liv, ki na rien a voir avèk Internet, mé avèk in ot sujé osi inportan ke la vi de tou lé jour. É ou se morso-la, se morso ke ou la ékri la, se morso ki parl d'Internet, sé pou koi, fé prann konsians kan mèm o zot ke i fo pa rèsté tou lé jour konmsa devan son ékran. Bah, apré, si na dé jan i pran konsians, tan mié, hein. Mé, mi di aou, sé ke lésansièl, sé ke moin, mi réaliz ke, éfèktivman, bah, se rézo-la, li pran aou plin de tan, an fèt, li pran, é li manz aou dousman, li individializ shak pèrsone, sétadir ke sé la modèl, ou rotrouv tousèl, la. Bah oui, parske ou pas out tan rienk a rogard sa, ou lé tousèl. Ou oubli lézot. Se matin, ankor, nou la pas devan dan in shemin, dan in ri, nou la pas devan in laré de bis, navé 10 pèrsone apépré, hein. Ma mont ali. Navé poin inn navé la tèt lévé, tann koz avèk in ot a koté. Tout demoun té si le téléfone konmsa. Tout. Ma di ali sa mèm. Tout, hein. É le pir, ou sava dan dé restoran, ou tourn la tèt antièr, ou oi le mésyé, le madam antrinn manzé, lé dé avèk zot téléfone, atandan le pla i ariv. Exactement. Sa osi, sa lé grav, sa, non ? Ah, ben, lé grav, bien sûr, lé grav. Ou na pi de lien, ouais, ou partaz pi rien, an fèt, hein. Bien sûr, bien sûr. Sa, nou va ékout ali tout de suite, alor, se morso-la. Rézo. Hein ? Rézo. Hein, toujours avec Émilien Germinal à la batterie. Exactement. Hein, moin a la bas, aou a la gitar, hein, lé bon. Gitar chan. É sa i fé in ti pé le kèr, in ti pé le kèr dèrièr. Lé bon ? OK. Nou sava, é apré nou rovien dan in ti instan, hein. Alé, à tout de suite. Mi alim mon lékran dépi le matin ziska soir. Mi gingn pa sort devan, néna ta zafèr pou oir. Moin lé konm ki diré prizonié dan le virtuèl. Moin lé tro maléré, souvan défoi moin lé tousèl. Moin na in ta d'zami, zot figir lé an zavatar. Kisa mi koné pi, i vien tèks amoin dan fénoir. Dèrièr so lékran la, alé pa rod in ti mamzèl, parske lamour i trouv pa dan in kèr artifisièl. Rézo, rézo, moin lé prizonié dan zot rézo. Rézo, rézo, le pièz la rofèrmé, rézo sosio. Kan mi lèv le matin, tout suit mi rogard mon profil. Soi si lordinatèr, soi si mon téléfone mobil. Pou oir si moin néna inn dézaboné konékté, pou moin rogard si le nonb de vi la shanzé. Zot la trap amoin èk zot sistèm informatik. Zot i fé kroir amoin ke nout lamour lé nimérik. Èk in ti pous anlèr, mi klik si j'aime tout la zourné, mé moin lé touzour tousèl, kèl tris réalité. Rézo, rézo, moin lé prizonié dan zot rézo. Rézo, rézo, le pièz la rofèrmé, rézo sosio. Dèrièr le bann selfie, dèrièr bann foto rotoushé, nana la solitid, demoun la pou pléré, le bann zékran lé la, rienk pou tié nout lamitié. Moin mi di pou émé, fo nou rankont anou an vré. Zordi lé désidé, mi étinn in kou mon téléfone. Mi sa bat in karé, oir déor si na poin pèrsone. Pou libèr mon léspri, rogard ti zoizo kan i vol, rotrouv le gou la vi, prann tout sak la natir i donn. Rézo, rézo, moin lé prizonié dan zot rézo. Rézo, rézo, le pièz la rofèrmé, rézo sosio. Rézo, rézo, moin lé prizonié dan zot rézo. Rézo, rézo, le pièz la rofèrmé, rézo sosio. On est encore ici même à Bassin Labou avec Cécile, avec Baptiste, hein, toujours après ces morceaux-là. Mais là, nou sa shanj in ti pé de rejis. Nou shanj in ti pé de rejis parske ce monsieur-là na 60 ans. Oui. Li vièyi, hein ? Ah, konm tout moun, hein. Li vièyi. Ah oui. Alor, mi di pa li vièyi, li pèrd sé shové, li la zamé u tro de shové dopi. Non, zamé u tro. Mé dizon, apré, li pas le razoir dedan kan mèm, mé bon. Juste pour les quelques petits qui sont 60 ans. Après, il faut pas avoir honte de les porter. Ouais, ouais. Ah non, mé apré, moin, mi an fou d'avoir 60 ans. I vé dir ke moin la viv omoin ziska 60 ans. Parske moin na in ta de moun ke mi koné, la pa ariv ziske la, déza. Donk, lé déza inportan d'avoir arivé a 60 ans. Apré, sé sak va arivé apré, ba, ékout, c'est que du bonus. Voilà. Ouais, c'est vrai. 60 ans. Ou la ékri in shanson parske ou lavé 60 ans, mé ou la pa ékri sa de fason féstiv, ou la ékri sa de fason in balad dous, trankil, konmsa. Sa vé dir ke, kèlkepar, ou pran sé 60 ans la trè trankilman, konmsa, san bouskilad, san rien ditou, konmsa. Oui, ba, sé sirtou ke mi réaliz ke si mi shématiz in ti pé, dan tout la vi moin la véki, arivé a sé 60 ans la, mi konsidèr ma vi in pé konm se gato la ke mi voi su la tab, moin. Ouais, ouais. Ou parl de gato tout au long de ce, voilà, ce gros gato la ke ou voi su la tab. Sé ou la fali le gato pou son 60 ans ? Hein ? Sé ou la fali le gato ? Oui, ah non. Non, li va pran son gato. Sinon, si dan le morso, li di konmsa, li tir bout par bout. Ouais. Ba, di, sé moin la antrinn tié ali. Ah. Li rod son gato. Li rod son gato. Tout cette, en fait, c'est l'histoire d'un gâteau. Voilà, c'est l'histoire d'un gâteau. Le gato, i reprézant tout la vi ke moin la véki, si ou vé. Voilà. Konpran ? Par transh. É par transh, de vi. Li lé éfèktivman koupé par morso, parske, bin, kan ou manz le gato d'anivèrsèr, ou koup ali, hein, ou koup. É donk, mi konsidèr sa ke sé ma vi, lé koupé la, an ti morso, o fur é a mezir la. É ke avèk le siro ke néna su le gato, ma vi té noyé ladan, parske moin fine ariv 60 an. É ke, bin voilà, la désant lé plis de mon koté ke, sé in gato ki komans a s'ékroulé. Voilà, donk o final, mi di amoin ke, bin voilà, voilà le rézumé de ma vi, rézumé a in gato, avèk kèlk transh, kèlk transh de vi, hein, ke la pa été bien toultan, la pa été, pa tout lé mové non pli. Mé néanmoin, lé rézumé dan se gato-la. É a partir de se gato-la, bin voilà, moin la fé mon ti shanson trankil. Dakor, dakor. Si, s'il vous plaît, mèk, mi poz in késtion. Oui, bien sûr. Ou lé sir ? Ah, voyons, hein. Batis, ou na 60 an. Si falé refèr out vi demin, èske ou noré fé ali parèy, a lidantik ? Ou noré u dé shanjman ? Sé in késtion sa, hein ? Alèz, ah, Cécile. Réponn, réponn, réponn. Hein, la, non, mé déza, hein. Bah, honnêtement, hein, avèk sak moin la fé dan ma vi, mi pans ke si falé refèr, mi refré la mèm shoz. Ouais. Ou koné poukosa ? Parske moin la u in vi, du moin de mé 18 an ziska mé prèsk 40 an, moin la u in vi égzaltant parske moin la balad partou su la planèt. Ou lété in ansien militèr, hein, fo dir, hein. Moin lété in ansien militèr, moin la fé tout lé zopérasion é lé zintèrvansion ke la u ant lé zané 80 ziska lé zané 2000. É moin la u in vi mèrvéyèz. Sétadir ke moin la shoizi sèt vi, donk moin na pa rien a retiré dan se koté-la. Apré, kan moin la fini sèt promièr parti de ma vi, moin la rant La Rényon. É la, a koté de sa, moin la travay in pé dan le batiman, an éléktrisité, tousa. É moin la u osi in vi agréab parske moin la touzour été in artis, mizisien, shantèr. Voilà, mi fé ma mizik, mi travay a koté. Mé, na d'moun i viv pir ke sa, pir ke moin. Donk, mi voi pa poukosa mi partiré shanjé, parske le méyèr, sak nou atann, bien souvan, nou kas nout gèl dési. Donk, tan ka fèr, sak moin néna, mi gard. Si falé refèr, ou refré a lidantik. Oui, mi pans, ouais. Poukosa alé rod loin, sak moin néna sou la min ? Ah, sa i pans amoin in ti shanson, sa. La tèr, mon péi, la. La tèr, mon nésans. Ma tèr, mon nésans. Ouais, ouais, sa, sété in shanson ke nou la fé talèr osi, mé bon, ki sera difizé tout le lon de la semèn shé nou konmsa, zis pou in bonus, hein, kan ou ouv in boit bonus, ou trouv in ti kado dedan la, bin nou, sa, sé in ti kado de nout boit, nou, sa, la boit de Kanal Austral, hein. La, sé Jean-Claude, hein, li lé touzour zanti, koi. Oh là là, merci beaucoup, Cécile, d'avoir cuisiné pour nous, hein. Merci, Baptiste, d'avoir aussi cuisiné pour nous. Un petit rougail de sardine. Sauce sardine. Au citron. Au citron. Hein ? Ouais, une spécialité de chez vous, de Saint-Philippe, ça, hein ? Apré, mi koné pa si sé vréman in spésialité. Sé ke nou, de tan zan tan, nou i èm bien mèt in ti agrim, stil sitron ou zoranzine, bann trin konmsa, dedan, dan poison, dan sardine. É, anfin, moin, mi trouv bon. Apré, tan mié si zot la trouv bon, parske in ti moman partaz osi, lété trè agréab. Nou la trouv bon talèr, la, talèr, hein. C'était très bien. Voilà, c'était très bien. On aura l'occasion de voir aussi l'émission de cuisine qui a été faite ici par Cécile et Baptiste Lebon. Épi nou té vandredi, té aproprié. Oui, té aproprié, té aproprié, hein, té aproprié, hein. Merci beaucoup, hein. Merci beaucoup d'avoir été là aujourd'hui avec nous, d'avoir fait tout ce chemin depuis là où zot i abit de l'autre côté, dans l'ouest de là-bas, pour venir jusqu'ici, pour passer un bon moment avec nous, un petit moment de partage, un petit moment de convivialité, comme nou la fé aujourd'hui, tranquille, pas personne d'autre, rien qu'entre nous. I fé sho, mé nou té pa bokou, mé té gayar. Voilà. Mais c'était avec un grand, grand plaisir, comme toujours, hein. Ah oui, et honnêtement, comme on dit, en petit comité, nou lé la. Voilà. É la, mi di azot, vien fèr in tour shé Kanal Austral, sé moin i fé travay azot. Non. Sé moin i di azot, alé fé la kuizine. Non, mé i falé, alé kuiziné. Eh ben, figure que ça, c'était un moment merveilleux, ça. Ah. Non, lété spontané, nou la fé konmsa, é ou la vi osi koman la parti vitès grand V. Kan ou di fé la kuizine, ou la di marmit té fini. Bah oui, voilà, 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 nou nora l'occasion de voir cette émission aussi, hein. Ou la oubli mèt zoignon vèr. Si, li la mèt, li la mèt zoignon vèr a la fin, ou la pa vi ? La mèt, la mèt, la mèt, la mèt. Eh ben, merci beaucoup, Baptiste Lebon, Cécile Ducap avec nous. Nous retrouvons très prochainement, d'accord ? Avec plaisir. Hein, avec d'autres nouvelles chansons. Allez, fais un petit bisou, on a une petite caméra là-bas qui regarde, là-bas. Alors, mi fé in ti bizou à mes trois petits choux, Diane, Samira, Jamila, mi mami i èm azot for, mi anbras azot for. Lé bon, alor, Baptiste, un petit coucou pour, Ben, moin, mi fé in koukou à tout le monde, à tout sak i koné amoin, ki koné Cécile, ki koné anou. Épi, si zot la anvi ke nou vien zoué in pé la mizik pou zot, ézit pa. Lé bon, i apèl anou. Lé bon, ah, lé bon. É niméro 3. Ah, na poin niméro la ? Pran niméro, di tout suit laba. Alor, mon niméro, sé 693 92 16 01, pou sak i vé savoir. Voilà, pou lé prestasion, linportan, sa, moin, konmsa, ou vien shant in ti pé, hein, mèm ou pé shant avèk out gitar, zis in ti gitar vokal, trankil, pou fé pas in ti pé de machin, koman dir, mèt in ti pé d'émosion dan la vi. Mé mi vé pa ke sé gapiké, forséman. É dé ti balad bien sinpatik, lé intérésan. É voilà, alor, an tou ka, mèrsi bokou. Osi a Richard ki té a la teknik zordi, konm dabitid, shé nou. Nou nou retrouv la semèn proshèn dan de nouvèl émision sur Parole d'artiste. É nou fini tout suit sèt émision-la avèk sèt shanson ki apèl Mes 60 ans, ou ki apèl koman ? Sa i apèl Le temps l'a passé. Le temps l'a passé. Lé bon, Cécile, la, ou bientôt la osi, hein, ah oui, bin, moin, tard pa, moin, la. Tard pa osi, ou la. Tard pa pou nou 60. Tard pa osi. Alé, néna in nouvèl shanson osi, Batis la ékri pou osi, de 60 ans, la, lé bon. Non, non, mé ma shant la sièn. Ma shant la sièn, lé bon. Mèrsi Jean-Claude, hein, mèrsi bokou, mèrsi Batis, hein. Mèrsi a Christelle é tout le monde. É Christelle ki té laba osi, nou lavé Milien Germinal osi ki té avèk nou, nou lavé osi Valère ki té avèk nou, é tout lékip de la télé, bien sûr, avèk nou. Nou nou retrouv la semèn proshèn dan de nouvèl émision Parole d'artiste sur Kanal Austral, konm dabitid. In shif ékri si in ti plak an pat sikré. Souvnir i mont, i vien ravaz mon pansé. Dann in gato la krèm, mon vi lé konsantré. In an de plis, mi voi ke le tan la pasé. Bouzi i bril, i tras konm in zétoil filant. Konm le tan mi kour, mi antam la désant. I fo mi fé in vé pou ke demoun i shant. Gayar lanivèrsèr, ma fine ariv 60. Mélanzé dann siro, mon vi i fonn. Shak ti morso gato i krèz mon tonm. Shak ti bout mon tan lé konm la doulèr kashèt dann mon gato d'anivèrsèr. Mélanzé dann siro, mon vi i fonn. Shak ti morso gato i krèz mon tonm. Shak ti bout mon tan lé konm la doulèr kashèt dann mon gato d'anivèrsèr. Mon bann zané lé anpilé konm piès monté. In ti pé dou, sirtou amèr an vérité. Moin lé la, mi rogard le bann bouzi kléré. Sé la mi réaliz ke le tan la pasé. In shif ékri si in ti plak an pat sikré. Souvnir i mont, i vien ravaz mon pansé. Dann in gato la krèm, mon vi lé konsantré. In an de plis, mi voi ke le tan la pasé. Mon vi lé koupé par ti bout, mon tan i dégrèn gout a gout. É zordi mi tien dan mon min le dernié ti boushé mon déstin. Mélanzé dann siro, mon vi i fonn. Shak ti morso gato i krèz mon tonm. Shak ti bout mon tan lé konm la doulèr kashèt dann mon gato d'anivèrsèr. Mélanzé dann siro, mon vi i fonn. Shak ti morso gato i krèz mon tonm. Shak ti bout mon tan lé konm la doulèr kashèt dann mon gato.